de noche y estamos volviendo hacia el lugar donde se toma el tranvía para irnos a la camita. A la camita. Es lindo Harvard de noche, pero es una ciudad chica donde no hay mucha actividad a partir de las 10 de la noche. Ahora son casi las 10. Sí, son las 10. Bueno, estábamos por entrar a la parada del tranvía, pero escuchamos música y vimos que hay algún tipo de concierto. Así que vamos a ir rumbo a ese lugar a ver quién demonios son. Total, ya que estamos. Cantan en inglés, pero puede ser más trucho que... Bueno, a un costado tenemos algo que parece un teatro. Open House, T-Rex, Conditionary Music, no sé qué puta. Habría que ver qué es. Y nos acercamos al... no sé qué puta. ¿Qué te dijo? ¿Qué dijo? ¿Qué dijo? Que era un... Mira, él... ¿Qué hay hoy acá? Barra y acá ahora. Vengan y auga. Hijo, había acá el concierto de Mozart, ¿no? No. ¿Sí? Concierto. Bueno, a ver quiénes son estos que todavía no tenemos idea. ¿Cómo es su concierto? Están en la Expo. Sí, en la Expo eso. Ah, esto es en la Expo, pero... No, no puede ser. Claro, pero qué bueno sistema de sonido y eso para que llegue hasta acá. Pero ¿quiénes somos? ¿No? Ah, no, ella. Bueno, ¿quién demonios son estos? ¿Cómo saber quiénes son? No los conozco, pero ni a palo a estos. Ah, es el Backstreet Boy, bueno, no sé quiénes somos. Bueno, ya estamos bajando las escaleras. Hechos pomada. Esta es la estación del metro principal. Estación del metro principal. Bueno. Los ruidos que se escuchan de fondo son Julio, alias Yo No Ronco González. Una vergüenza. Una vergüenza. Bueno, sí.